дарра, леладарра хьалха тхо кегий долуш дуй, да, вай нохчий цӀийца дуй те аьлла хеташ ду со. ХӀунда аьлча тхолах кегий долуш, тхо доьзалехь пхи ваший, йиъ йиш иштта долу хилла тхо, хӀинца тхо ши бен висна вац, и ша бен тхуна кегий бу дӀабаллаш. ТӀаккха хӀинца тхан нана тахана йолуш ю, 91-2 шо ду цуьнан, тӀаккха и базар ведар къаьсттина вайнах. Базаре гӀоьйтура бусалба нах. Базаре цо жижиг дахьара. Жижиг дахьара цо, корта ког дахьара цо, и дакъа чӀор йолуш бара. ТӀаккха и жижиг да а дой, иштта горгаш доьлуш хилар. Кегий гӀанташ хилар. Лоханаш. Хьажал, тӀаккха да эца ваха хуьлу, нана долу цунна дуьхьал хӀу хилла, доьзал гондахь бу. ТӀаккха оцу дас шен доьзал бовза а бевзаш, шен даьхни муха дара дагана? Иштта муьлхачун, муьлхачун хьа а оьцуш, валла бакъ ма ду, хьа а оьцуш, хӀоранна шен-шен хьалха жижиг вадохкара. Цхьа а бохуш яц. Дерш стаг дууш верг цунна билгал вара, важа цунна билгал вара, ша иза билгал вара. Делахь иза къаьсттана вай нохчийн къоман уггаре вай тоьлла даар и хилла дела, и мехала даар хилла дела, вай дуьхьал даккхар цундела ду иза, уггар хӀора.